whaasua whaina o le leo leo ma moe le lei I lalo le taitainga le fionga ia sala epi ia whape forisunga le whaiaonga ia lupe matasila olo ma le whaletua ia pepe ia usi mai lau silisila mara MAIMOA se I tau mwhai atu tamai te taulanga mai I tau fusi e ka lesia ka kodiko leo leo ma moe le lei. So mai foi malisi foi o tato o fai pese mai tonu lava taulanga ia pia leo fai pese e whakasa I funga lei ma nea fai pese lo lalo te tainga o le sunga whawhengainga ia Marcelino ma le wharitua ia mese foi pambano le fai pese o le sunga le fai pese ia o te mai tai o Persia patu a o le alii o lo taina le piano ia o le fionga ia to le four chef e usi mai lau silisila malau MAIMOA o le pese whawhangu mai anganga sae mai le e whakasa I funga lei I apia. Usi mai lau silisila malau mai Samoa.
Ia leo so o mai tatou o fai pese ma le ekalesia kakoliko I vai usu. Ma nei fai pese o lo lalo taitainga, o le talainga ia tui au fai ia salemo ma le tausi ia anga. Ma nei fai pese ia tasi nei o fai pese sa mue malai I le tatou POLOKALAME le Jennifer Foundation. O le pese manu o le vaveau, le nganga pa ia, ua soifua ia e whaavau. E usi mai se tam fai atu tungalo whanau e ekalesia kakoliko I vai usu. ALALEO
leo so o mai tatou o fai pese mai le ekalesia metotisi i tanu ngā manono e o pole meko kits pe ona lausi le fia ai o le fai pese lo i lalo le taitainga o le sunga i whawhengainga tau langi a leo solii ma le whaletua i a ainga a fua a le sunga i le rifa i a onga ia o le sunga i a leota la wina o petaia ma le whaletua i a whaletua lang suai la fionga i a tangaloa tai mari utu i whapea le whaletua i a kalala e usi mai lau silisila malau mai mo Samoa le a tamo whai atu le meko kits i tanu ngā manono.
sauni mai le tatou fai pese mai false la uta e kalesia ka koliko ia marisunga le whaiaonga i o le sunga le whaafengainga taulangi ia talitonu solo ape ai usi mai lau MAIMOA se i taumwhai atu alon whanau le kalesia ka koliko i false la uta. so mai mal tato o fai pese male e kalesia fa potonga Cristiano Samoa I le pea manea fai pese ia o lo ilalo le taitainga o le susunga le rifa ia aunga ia tunia a le pese ua so ona oli nei lo loto ia Yesu manei pese manei lipine e le italaina e wofo ina mai nei pese tono tato POLOKALAME se I MAIMOA mai ai mamalu le ATUNU'U se tamfa ia se sao o alom panau ma le kalesia e fakasa I le pea ia si mai lo silsila mana MAIMOA Samoa.
wanoa tātou whai pese ma le ekalesia whaptonga ke siano I mangiangi o le pese ia whaambaringi mai ia ar te mai tai o lo suina solo le nei pese ia te mai tai o baoita salapu ia a le li o lo suina le isi whai upu ia o susunga ia kovati junior kovati ai usi mai no MAIMOA se tu e tam whai tasi atu ia alum whanau o le e whakasa I mangiangi. atu o tātou pesepesenga, ma viviiga I le atua I mea o pito lunga, le awhai pese mai le e whakasa
i apoli Maota. Lalo te kainga o sunga al whawhi naina ia alele utumapu. Samoa te talitonu o le whaiunga fwele nā o le tātou pokalame mo nei aso. Le nganga maulunga nei pokalame o le whaala e awina i o tō walo mo mātou whanau i a FIAFIA VIVIIGA le atua i mea o pito lunga i awala whaon po nei. Le awanole nei fwoi lea mātou te whaamaruru o tuai ai ai fwoi se upu o le tauta maali i tau sila mai ma tau whaafonga anga Samoa i a lafo i nuu le aina o ina e matua tuai le tātou pokalame. Ao le wanoa fwoi le nei mātou te whaafatai atuai i le sunga te mai tai pule ma numalu o le awhinga renga ma le tau pulenga o le TV tolu mo le wanoa whaaulu o le tātou pokalame. Mai a tau nei o le sui o le Jennifer Foundation mai au se tāria to le afoa no numalu sa ia to le fole lua soifua ma ia manuia. Jennifer Foundation. Mafutanga pafana uatasi ai mangalea elefia
te se marua o ta sinua. Keri sofa mana tulona soifua ai amia ai oe ele atua. Whawhawhonga mai pēr le Maota Viiga o le 2PACR 100.9 FM e whawhiawhina lo wanganga I Viiga o le Atua matartananga whalenganga mai a Pasta Manuia Samuelu ma le whionga le loia I a Leota Sutele mai Samoa. Ai me se le langulangu sua malosi le company telefonia le Titi Cell ma le 2PACR 100.9 FM. God bless my bird. Whawhawhonga mai pēr le Maota Viiga o le 2PACR 100.9 FM e whawhiawhina lo wanganga I Viiga o le Atua matartananga whalenganga mai a Pasta Manuia Samuelu ma le whionga le loia I a Leota Sutele mai Samoa. Ai me se le langulangu sua malosi le company telefonia le Titi Cell ma le 2PACR 100.9 FM. God bless my bird. Ia whatalofa atu le paia maulunga le tatou au whaafonga, ma maro Samoa mwhaina whaafonga mai le tatou POLOKALAME, o le Maota Viiga LENEI sa, ia nao tatou whaafonga mai foi le ALALEO le 2PACR 100.9, no whapena o na angalei, whapena whala wilo atu, ia tatou POLOKALAME lunga. Ea na tatou whaafonga mai I pespesenga ma VIVIIGA o le Atua mai e kalesia taitasi, na isuinga foi o tatou POLOKALAME o la wapenana whaangaina o te tele o VIVIIGA o le Atua, ia tatou mai mata MAIMOA mai ai, ia whaatupula ia I pēr VIVIIGA o le Atua I lunga o le interneti, po lunga le ea, ne evandoa whatawai whatalo whatuai le pa ia ma mamalu o le tatou ATUNU'U, ma le lava yaso tua nai le luava yaso sa whapenato o sia, le whionga tausala ia linganoa, whapefo lo tangata vai, ono tutuno ale malofia I tatou TOFI I Samoa. Petaiana nei ua toe amata foi tatou POLOKALAME lunga le YouTube, ai mese foi le tatou ALALEO 2PACR. O tatou POLOKALAME masani foi ia amal tatou peselen tatou taliwa tulola ia lea, e whafsota ia tu foi tatou Titi Sao I Samoa, le talainga ia multalo le whangamua le vaimaunga, ni whaso solo mala ia lea, atulanga masani, ia whawhilo et foi le paia maulunga le au whaingarunga TOFI le Atua, ia maulato whalitua, I sos whata whaitaulanga, le paia maulunga ia a inga malato tama, I whapea foi le sofa inga Samoa, pito luma ia tumua pule tua malato wanga tai, ma le waa fonti, ia whapea foi le mamalu le tato motu I sasae, le fio le Governor Sili, ia whapea foi le moto lunga ma le moto lalo ma li matamai tai o sinate, ia mamalu lava lea, ia sua ma le waifunua, fo mai tu langi sa ole msale amua ma le lau niun sa lua, le fio fatui ma le au na amotasi a Samoa, to whale ula maupo ia te oe mo tsapa ia, ma to mamalu Samoa la leo tele iai,
ua tau pa ia e tu mau whatalo foi i e tau whonga masani tātou POLOKALAME ua le awala mai le tātou tau sala nei AFIAFI ono tūlanga le marufia se taimi tau no mai on whawale o POLOKALAME masani nei taimi ia o whapenao na umalean tali o tulo le tātou POLOKALAME i Samoa ia le tātou titi sau ia whapena foi lea na tātou tatanoa tu foi le tala leia pasta manuia Samuelu ia whai u foi le sunga le lilo ia leo sotele maltu la fono ai usi mai lo whafonga Samoa lo whapena on tātātu na i VIVIIGA ia le tua whapena tātou whanolongo ai pēa mali FIAFIA. Leo ua tūlai mai tātou taimi ua toi 5 minute na tāle le tūlai fitu. Ia leo tātou paso solo pēr tātou pese o VIVIIGA le tūra i pese la soai ma le kalesia i whalatai e kalesia ka koliko. Oh
Le wa tula I mai tato taimi ua tato net fitu whafonga mai pēr I le ALALEO 2PACR I Bankstown I Sydney, Australia. Leo tato o atu tato whasolonga I pespesenga mai le ekalesia e whakasa I Samoa. E usi mai lau mamoa Samoa. Le wa tula I martato taimi ua tonu minute o te ali tula fitu. Ma ne tula ya o lo vapena un sauni martato o fai pese mai le ekalesia I mea antue e whakasa I sini Australia nei. Pese le ftoa umatu pese mai le ekalesia I Samoa. E sen ma nei o nei pese to e mana tua ai taimi sa puena nei pese o I Samoa. Ia o te aso vebela tele sa mato tam fai maanu whanau ole ala whanga lea ia pore e kalesia foi e whakasa le nganga maulunga level POLOKALAME pe na tama fai e whai nei POLOKALAME o VIVIIGA le tua e whapena I an tato mauti noa lea se mea e o tasi ma le VIVIIGA o le tua po ala vambe whai o nei laulangi la tele lo pisi la tele ale maua so teime VIVIIGA e le tua oka se misi tele se mea misi ia te oe I laulangi pe a whai e te leo I le tūlanga wa to telo tato le kalenia I pese e le talenia e pe pese ia ai te tau ona I ai se mea whai loa to ilo VIVIIGA le tua
Wai le loa pese ia e fia e whalongolongo viinga le tua, ma si I whai lungo a au, ma e pese ia, ma folo I upo pese wai te le loa pese. Ai ma neia la o lo watu le viinga le tua, tele o mea lo tātou bebesi e lungo o le YouTube, o interneti, o le tele o viinga laulangi o mea e pisa ai, ma loto ai, ma besi ai, ma tili e ona fia ia le ali e o le laulangi wawa tele ona viinga, pe ta iane e o nepo kalame sa fufua ma mau lava mo viinga le tua, a whai e te le loa pese, a whai e te le fia pese, a oese tangata e fia vivii le tua, ia whalongolongo, mata, si I lunga au, si I atua me lunga o lo fatu mo lo wanganga, mo lo mafo whauwha mo lunga le viinga le tua, tos mane Mike, tamita pese na e whakasami man tuet, al temi ua 5 minute, ona te ele tu lai fitu, ta liwa tu lea o lo whaatari malisunga whawhengainga ia pasta manuia Samuelu, tu sawe malpokalame masani ona ia sa taitasi.
whaafonga mai pēr le Maota Viiga o le 2PACR 100.9 FM. E whaafiafina lo wanganga I Viiga o le Atua matartananga whalenganga mai a Pasta Manuia Samuelu ma le fionga le loia I a leo tusutele mai Samoa. Ai me se le langulangu sua malosi le company telefonia le Titi Cell ma le 2PACR 100.9 FM. God bless my bird. Ia Samoa lea ua 10 minute ua te ai le tulai fitu. Mane tula lea ua lunga lenga ia le sunga le whawhengainga po sunga ia Pasta Manuia Samuelu. Tu sa foi ma tulanga masanil tato po kalame o whatatanuanga po tunga afa foi whalanganga. E whapenau tato fitu wha iai ia meise ia to vai foi tato pese whalanganga. Ia o le abnoa mai ia le fionga tausala pe ia na fufoina ia po kalame o le motunga afa whalanganga. Ia LENEI TAIMI ua lunga lenga ia le sunga le whawhengainga. Ia Pasta Manuia Samuelu ia po le fionga fule ana tu fia te whatalo whatnei tu la i lau sunga le whawhengainga. Pasta Manuia Samuelu i poro a fionga fule ana tu fia whamina. O te whatalo whatu lau fionga tapau whatsina lau fionga to le foa. Ia, ai mai se foi o le whafonga si o tātou ATUNU'U o Samoa I tono Australia. Ia, I sunga I whawhengainga. Ia, o lo whai o na whafonga mai so se whata whaitaulanga. Ia, mai se o tupu matamali o Samoa ma le loa loa o le tātou ATUNU'U. Ia, iso stasi lava o lo fiafia a vea LENEI POLOKALAME. Ia, mana pa anga whafonga I vai aso taitasi. Ia, ai whatalo whatu. Le suafa ma walunga o Yesu ke riso lo tātou wari whaola. Il nei vaenga o le AFIAFI. Talo falama. Maro soi fua malangi manuia lau sunga le whawhengainga. O lea wata o mai fua ia. Maro fua soi fua whaftai fua. Tato maftanga manei sa tau to iai sa mona na vai aso o tō nai. Whamarua fua o le mos tato avanoa mo le pō moli. Whai e fua tato tina whamawai. Nanga lesa fua sa e tu tō nia. Anei tu nā lea o ta o mata whasolonga. O uan tata tanoa I le tele o taulanga, o le alofa, o le whamangalo. A le tūlanga lea la ta shia LENEI po, pangat whafonga anga le ATUNU'U. I le tūlanga lea o le whamaululunga, le whamaulunga. Po le whamaululunga, na malanga o Samoa, na u launga le sa whai I mulwai sa whata, sa u launga I lea na matol whatau ma le afioanga fo I o te tūlanga fo I o tūlawhali. Ia te iwa whaaloalo mai I le matonu'u I atea. O whaelo le launga sa whai. O le mela sa aunga I lau mawawhau. O le whamaualunga. Sa oro temi wa tāpale whamanyanga pe whapaia nofo. Ia na whapela le lau talai I saru nofo sa whai. Le whafo tupu ma le whawa urufo I o le mamalo o le ainga sa leota suatele. Ina u fetu lea, o le mea na whamanuia ia ave ese le whamaulunga. Ave ese le nganga le whape maua lo le matai whamaulunga. O le loa le uso le wā o uso a tangata, uso a tulawhale, ia whape na foi tamali. Na iela le tulawhale le sa ma whatau. Ia ua langona inga le tā ua mo meo le awal whamaulunga, ino whaaloalo mai a tau. Ia, o leo te malanga ki whafo, a leo whaaloalo, mana o launga la ia lea, na o leo te mio n whapa ia, na whailo lea, au mawhawhaula le tuspa ia pe o le tamtau, i le whamaulunga o Nepukanesa, le whamaulunga o Nepukanesa, ia mala au na whawhau e na amanu, o whamaulunga la ia, mana tu, ese angasala le mea lau sunga le, whawhengainga. Se anga sala le melo mo le tua se tangata whamaurunga. Ia, maro whaftai mo le tātou mtaupu. Ia, tau talafoi mai whaaloalo. Ia, whafofonga le tātou ATUNU'U o Samoa. Ia, LENEI vaenga le po, le tāua o LENEI mtaupu le tātou talanoaina. Ia, ona o le upu o le whamaualunga, o lona upu whawhengai o le whamaualalo. O le whamaualalo, wa umona ta oto le whamanuianga le atua mo le tangata whamaualalo e mapua mai ilona loto maulalo. A whaila le maua le tangata le loto maulalo ai e loto maulunga pe whamaualunga, lona loto. Ia
e manino foi la fionga pa ia le atua ia I tūlanga uma e o iele tangata e le o se mea le lei le sila le a fionga pa ia le atua le mea o le tangata wha maa walunga le anga o le upua ia kopo ono lena e se siri po se anga sala o le upua le tusia ia kopo I lona mata upu e wha ia o lo ta oto aifi de wha upu ngā le whai upu e sifulu ono a o LENEI ua autou mita ia autou upu wha maa walulunga e leanga le mita wha pēnā umalava mai loa le whai upu e sifulu fitu o LENEI o le wailoa e whai le mea le lei ai le whaia o le anga sangla lea ia te ia o le tangata whaama walunga e le ei ule leilo na taunu'unga e tusai ma le afionga pa ia le atua e manino ia o le upua le atua I le tele o tangata o loo I tutono le afionga le atua sa whaama walulunga o la tu loto pe wila ona e ta ua ne pukanesa le ananga o le whaama nuianga le atua na mawai e ne pukanesa le malamalama ma le poto na fausia ina ai le aitele o paperonia ai manatua foi o tangata na fauina o le poto atoa o Israelu na fausia ai paperonia o le taimi o le tawhianga na ave whatangata o tawaina e paperonia tangata po poto o tangata o pito po poto lavo Israelu na ave paperonia o lela na fisosoani le tua e le fausia ina o le aitele o papolonia ma lona matongofi na whaamanuia I foi le atua ia nepukatesa ia peitai wa whaamanuia ina ia na whaamawalunga leo lona loto whai mai PELE o paperonia ia LENEI na fausia I lo poto ma lo malusi ia o le halal mea nai uiai ia nai ua ina ai whaatasi ma mea ola I lunga o le mutia ia waoso na mai ia pei o le aeto ia ua fulufulua lona tino aisea ona o le tangata sa whaamawalunga lona loto e le se mea le leile whaamawalunga ei uvale a whaifoi la tātou te o I le amatanga o le whenga inga tuai ina ua whaile whainga taulanga a pelu ma lona uso kaino ia o le whaamawalunga o le loto kaino na manatu whaasausili lava kaino e te tau o na manuia matalia e le atua ia ana taulanga ia na whaamawalunga ia ina ua vai atua ua muule taulanga a pelu na ia whasioti ai leo lona uso o lona whaamawalunga lea lea lavana I una whasidi ia ile atua po whelo na uso ia e whai maire tama o kaino e le o hau o se leo lo uso e tele ia tangata e whaamawalunga o la tau loto e le tuspa ia e na whaamawalalo ina e le atua a whai e tilo I le taimi I le taua a Filistia ma Israelu na tu mai ai le Filistia o Koriata I le fase fuluaso o tau wala au ma sau e taulu I lui Israelu ma fala au mai whai mai sau se Israelu ma tau sau se Israelu ia e peitai ane lona whaamawalunga le na ia na alu atua I ta vita ia si tama I titi leo mamoe e momoli mea ai alono ona uso I le taua lea na wha umatia I e ta vita lona whaamawalunga I lona tele ma lona malosi ma lona poto ia ele ise mea nai ulelei iai nai uile ave seina o lona ulu ina ua manu malo ai ta vita I le mata o le upua le profeta o Yeremia awa nei whaamawalunga le tangata poto I lona poto awa foi nei whaamawalunga le tangata malosi I lona malosi awa nei whaamawalunga le tangata mau oa I ana oloa nei awa nei mita awa nei e whaamawalunga ona ua tele au mea awa te whaamawalunga ina ua tele lo poto awa te whaamawalunga ina ua tele lo malosi e tasi ale mea e whai maile profeta ia mita so se tangata ia mita I le atua ia o le tāua na leanga le upule o le pride I le ngangana peretania o le te elea I le atua o le tangata whaamawalunga e tutusa le tangata whaamawalunga mo le whaataula aitu nai amai tu tonu o le I tu tonu o le afionga pa ia le atua le tusia tolu tonu nombe o le pride is a rebellious o
o le whaamawalunga o le rebel against God. O lona winga, o le tangata whaamawalunga o le te teelea i le atua. O whaua i le tangata le viiga o le atua. Pela ona a tātou wola i le amatanga. O lusi felo sa whai mataitai pese o le langi. Na te whaia viiga i le no whaali i o le atua. Ai whai mai o le whaamawalunga o lusi felo. Ona ua pei ua o ia lea e taita ia viiga. Ma ua ia le atua I mea uma ona o le viiga e taita ia e teitangata o lusi felo le angelu. Lea nei ua ana whaamawalunga. Ua fia atua. Ua manatu e sili atu o ia nei lo le alo le atua. Manatu e sili atu o ia I nei lo angelu uma. Lea la le mea na tupu. Na o ina lafo mai lalo I le atua mai le langi. Lea ua sau. Ia ua whai mawhili o le lalo langi. Ia ua tau mawhai. Ia e wha leanga le fuafuanga le atua. E leanga le mole mea o le wha mawalunga. E lei u le lei. E u vale. E pei o upua le tuspa ia. E lea ia se tangata wha mawalunga. Na o se TAUNU'U le lei. O le tala fo I le tamo apisaloma. Le ata li I o ta vita le tupo Israelu. Na ia manatu e wha oa wha malosi le no wha li I o lona tamaha. I lalo e pautuanga a le tamo aitofele, peitai. Ia, na o mai le tala wha noa I a ta vita. Ua oti apisaloma I le taua. Ua whasi o tia I o apo ma apisai. O le mai o le wha mawalunga. E le I u le lei. Ia o le tūlanga whainga e o I tato wanga nuu. Pe o lena e ta ua, ia, ona o le tūlanga I le anga nuu. Ia, e se whai atu pia I sautala. O mea I o la ngā luenga whātū la whale. Se whai a le maso. I le aise, o le mea na le walo I aso nei. O le upusa o ale na. A kele lau ka penganga ma kele e so sila fia. Ia, ona e so ona, tina uloa lea. E tina na e sila fia ina. E le te tau na e launga. E le te tau. Ai ma whai ona e whai e lo wha mawalunga. Ono o se mea wa e loa. Ioe. Ia, ole tūlanga nei le anganu o Samoa le waka ai e le kemingei. E pei o le whai e le wawhea loa I ma le anganu I le tūlanga e tala whea ngai. Ai alu lo le whatau e whai a le malosi o le tangata e malosi le na whinau. Ia, wala unga. Ai e le tu ai ngā tangata. E le te tauna launga. E a fua ilo na matai e le te tauna launga. Mana tua fo iwa ia matai whai upu. E iai fo I matai o le ATUNU'U. E iai matai o NU'u. E iai matai o itu malo. E iai matai o Samoa Atua. E iai lale matai e tautala ia na tono lona NU'u. E le mawhai na longona sona leo. Pe a poto le itu malo. Ai iai lale matai e iloa e le kaunga launga. Ia e fina o vale lona whamawalunga. Ia, ona whainga tāloa lea. Ai iai fo I tangata na fina ua e le whamawalunga e sia launga. Ia ona lona manatu na te iloa se mea. Ia e umane ua whamasia se o ia I tarua ilona whamawalunga. Tuna whamawalunga lava I sia na tapenanga na tapena pena e launga. Ia e te ua whai atu ele fitau I pi pa o vale ma le fuafuanga la iai. O le langona la ia, ona o le anganu o Samoa. Ia ua whaingata I o le nei mea o le tue vai le awa whata ma le wawhea loai. Le anga ua whina umatangata e fia launga. Ia ona iai mea e maua pea umana launga. E iai mea o whaamanu ianga o le launga. O le tasi la lea mafuanga. Pe ona e ta ua I langa lena e saunoa I le launga I le uto usu na whai. Ia I le a iafua. Ia se manatu I le whamoe sa iai. Ai pe e whapese langona. E iai po I tangata I tutonu a inga e. E leanga ia a inga ma le pelepe ona o le whamawalulunga I o lātou manatu. Ia me se foile nei vai taimi le tātou ATUNU'U. Ua mana o le tangata I tō tasi na te pūle a ina a inga. Whata ia, o nei a inga ua lewa ona lātou mafuta manonofu. Ia te ia ua whaali se pūle whamawalunga o le tangata ma manatu. Tutuli ese ma ele. Tala ese o lātou whale, ave ese ma whanua.
Ia ono le vai fa mau lunga o le tangata I seisi tu. Na si le mea ua tula I mai le tatou watunu. O mulinu I le nei vai aso. E le malo lo le tele o mata upu afio anga. I mea o whanua masuafa. Ia ona le wha mau alulunga o isi tangata. Ia ona ua mana o le tangata e wha o ngala na pule. Ia malona wha mau alunga. Ia na te fua hao ina ai. Isi mea e le o iai. Ai ua vea ma mea e manunu ai upo a inga. Ia mama lepe ai nuu. Ia ona le wha mau alunga o le tangata. Ia e a tātou woa I le upo le atua. O lalo e sa ili ai malo. O le upo Yesu. A e fia mau alunga. A mata I lalo. E te a mata I lalo. A e mana o e te pule I ni mea se tele. Ia vea o e ma au auna. A mai a e fia mua mua. Ia vea o e ma le muli muli. O lona winga o lea o aonga. Ia maua e tangata uma le loto mau lalo. Ma ia maua e tangata uma le alofa. E whaatino aiso se mea. Ina ia avea leisi o usu a tangata. O se tangata e tāua ia te oe. Ma ia e alofangia. O le mea luna leina o Yesu I le afionga pa ia le atua. I le tāua o le alofa I loutua oi. Ina ia e se irifa mau alunga o le tangata. A ia mawhai ona mau lalolo na loto. Na te amana ia I leisi o na uso a tangata. Ia peo se manatulea e tau tatala atu ai I le neipo. Ia e tusai ma le matau pofoi o sauno I ela o fionga le nei afiafi. Peo ta uai ina mafofowina le nei matau po le whamaulunga ono o meo lo tutupu mai. Whaamalala o tala wa na mafona o launga le wafa atulafa le o te matai mai le laula le taulau niu ni nuule o mbuli vai atoa I sa fata. Sa whaalo alo mai lare to lea e tau sira nuu. Ia teau le tūlanga lea. Ai lea sa malanga atu te le loa e whai se sao whai a le rafanga. Me le whai lau tala. O ila le matai sa I to tonu o le whinga sao whai lea. Ua tō tā mai. Ua tō tā mai ua le launga le mofanua. Ua launga le mofolau. Ua pēla o au leo te latu I whafo. O lea ua launga lana mafona o launga. Ono le whaalo alo mai le tō mai Samoa. Whapelo tala le tula whale ni wa watu no na ipu a. Lea ele I whapaia ina lo na matai. Wa whangau le malie. Whangau le malie whapea I arang whapunga. Isi tula whale le na maul whatau. E te pala ai. Wa e pala ai tula. Ia na manatu laia lea. Oi sole. Fina le veli whaalo alo. Ia ale ua whapea ua pala ai le tamai latu mai I Australia. Ia na mai leone la wipu. Na u toi whamamama lole le winga o le awal whamaulunga. O le angangal na. Eru se mea ba ai le uso. Ia o leo te malanga atu. Ia ua whaalo mai le la to. Ia te au vai mai o te whapea. Ai o te le anga vai le tūlanga o le launga wha tūrafari. Ia peta tu malevo noa. Ia na ulaunga ala ia lea ia matala ni ngafa. Ia whapena am TAOFI mai la ngafa awa omana. Na tala ni ngafa o le sawhai. O le mea lai whaila o whamtalanga. Ua to tā mai la le sui lea. Ai mai no lo mola wipu. O tango lo la ia o wha toi wha manuia tu fo ila tongo. Whai tu le ia ele ma whai na manuia o tau sawhai. Pea le wha manuia atu la ulu le tau niu. Ai vai. Ne nāua tau sila mai whainga le whaatau, e whapena. Aua nia tātou whaatau, whaamata whela, tūlou, pe whaatau whale lota maurunga. Tātou wō I le whaatamari, ia whaatau whaatula whale te leleu tanga. Ia toi whailela o apopo inga munmuri. Ia ma o toi whamanuia whaarua tuai, o le whakaika inga lewa whai. A malanga atu, ia, a ewal whamaurunga, wa o tau e maurunga. Ia, nā lawa o male sau whai, o mawhawha whaftaia e le nganga le tua mai a upu, mena nā whia tano le upu le whamaurunga. I le silatu langa le whawhela ia tangata ia e la ngua inga le whionga pa ia le tua. E tina nai lo atu o whinga le ua wale whetauwi, le winga le upu wale whetauwi. Tina longa te e leo le leilanga tūlanga o lo iai, lo na tangata matusa o mea o lo mai tau te wainga mata o tangata.
ala lava fia e la unga le fingal pa le tu se fa maulunga ele mea lau sunga le fa fenga le mele tinana fa lunga tu le ofitowi ia tulanga lo iai ala lava e tamo fai fa le o la fiong pa le tu o le tulanga le tsau no iai le fitawi o la ele anga le olanga o le saonga o le tangata ua o le tu iai I tono le li o le au whainga ruenga le tua se whata I te inga la whaingo fie ia pia whapea o le tau whamanino o se whaife au wa ave se ona tofi ona wa pa uono stulanga whale tonu o le saonga lea. Ioe, o mea mana e lua, wa o isi tina ana I loa te tauna pa u tofi, a la lava whai pe e mana o e whapea ia o te whamangalo atu e o lo whapena ona whai mai. A la aiva ai atu iai le tūranga le whitawi ma le tali whengai. Ia, whaingo fia le upua le atua ia. Ia. Ona o le a tātou o I le tusi a le vitiko. A lona mata upua sifuru ma le iwa o le whai upu mua ma le whai upu e lua. Whapea le upua le atua na whai a mose. Whai mei le atua ia mose. Whai a Israelu. O au o le atua o lo o tua e pa ia au o le mea lea ia pa ia ai o tau o le upula le atua na ave ia mose e ave tau I le whanaunga levi po la tau ia o tau o whaise au o si taulanga ia pa ia o tau leanga o le atua e pa ia le afuelana to e launga I al apostolo Petelu ma to e whamanatu I tangata Cristiano Jerusalema ma so se Cristiano I tonu o nu ese ia pa ia o tau awa e pa ia le atua o ngā ruenga la le atua e wha upu o le ngā ruenga e pa ia le anga e pa ia le atua o le upu le atua e pa ia o so se mele le ina wha ingo le tusi pa ia o le afionga le atua o le tusi e pa ia o upu le afionga le atua e mamana o na o longa lue ai le anga pa ia o le atua o tangata la e whaonga ina I le ngā ruenga le tua, o tangata ua umao na whaapa ia ina. Ai manatua mai. E le o tātou o ni a ngelu o tātou no nofo I le langi, o le tātou te soifua I le lalo langi. E iei la teimi e pa ue le tangata, ma to I lalo ai pe a whai, ua whaia ina le tangata I a satani. Ma ua le ngā whatia e le tangata o na to e tau aveina le malosi, o lona tonu malona fatua tua e tuai ngā ruenga le tua. Ia ona ua vai ma ua whaia ina I le tia apolo. A whaila ua pa ule tangata ma ua vai ona o le tu ina naunga foi o le olanga pe upo le afionga le tua o le tu ina na ua mata ma le whaalia vale o le lalolangi ma mea o le nei olanga o mea ia o te leina pa uai le to atile o tangata. A whaila ua e sila fia ina o eolo e la unga ina le upua le atua whata ita inga foi o au a vea ia whata ita inga a whai o au le la unga le afionga le atua I tonu le kalesia ma o le afionga le atua a e tupu se whale tonu ilo uolanga ua ulango na ina ua ouanga sala I lungo le atua po ua pa ulo uolanga au na I le atua pe tātou te o I sesi upu ua backslide po ua fully le tua I le atua. E peia o le natura o te ero tangata. O lona winga, ua le aise o la whapa ia ina o toi ia te au. Aise a, leanga ua manu malo leanga sala I lo uolanga. E te tau lau na ufa se e tuangalu. E te tau na u alu eseloa e le winga o lautala. E le te tau na uto e tau la mua e la unga le upua le tua. A waro oi le taimi e te tau ai ona o walu au te nofo I lalo ma whaalongo longo. Ai se ito e o mai le upua le tua I lo uolanga. E au te tau tala ma le whaaloalo. A whai au iaini au na a le tua po nisi fo I o lo lato ngalu lue le afionga le tua. Ai walato langona ina. Wale aise mamalu o le tua, wa ave ese le whaau unga ma le anganga pa ia o le tua, ona uanga sala le tangata. O le wha maulalo o le loto e manuia ai. O le mea lena whaia tā vita, mana tua whaina pa ulo tā vita ia pāti sepa, le a vā uria.
Au ia o le taitai o le tupu o Israelu e whaalongo i le nuu. O tā vita le o mai ai le afionga i Jehova ma mamoli le nuu. I e ui mai fo i profeta le upu le atua. Ma ave le tupu. Peitai. Ia na le matala tā vita ina ualu le taua. A o le tufa Israelu e te tauna taitai. Au le tupu i le taimi o le taua. O se taua fa Israelu e mua i luma le tupu. Ele muli tua e mua le tupu. Ale mele na tupu i wo i le taua. Ona a ole ta vita na fita totoa i le fatino ino le taua. Ia e relax lo mata vita i lo na fale. Ia lena fai mele tuspa ia na vaia tuai le teine au le lei o ta ele. Ia na mana oilo na loto. Se ia oina ia fatino ele anga sala. Lea na to ayu pa sepa ba fa na le pepe. Peitai na ana pongi matatalo ta vita i le atua i ola le tama. Ia aena maliu ma umalo na ola. O lea laena tusi ai loa e ta vita le salamo e lima sfuru maltasi. O le salamo la e lima tasi. O le salamo fato esele na ta vita i le atua. Na paulo ta vita ina ua umona ta uia na tano le profeta. Fai atu na tano ta vita o oe lava le tangata. Fai mai o na alu leo ta vita ua ofu ile i tala. Ua nofo ile le fulefu ma le fuefu ile munga lai le aso ato ile malai. Ma asu le fulefu ilo na ulu. O le fai longa o lona salamo. Ma lona tangi atu ile atua. Ia faa mang aloa na nga sala. Aiela se au na le atua po se tangata fai lotu. Ua ho ile atu langa. Ia ua te tauna ofu ile i tala. Ma nofo ile le fulefu. Ma popolo na fatafata. Ma fato ese atu ile atua. Ma tangi atu ile atua. Wani o tatou so ona tau sili. Leanga o le upua le atua e mamana. O le upua le atua e pa ia. A faitau le kalatia lo na mata upu e ono. O lo ta oto ele mau. Ele ulangia le atua. O le mea e lulu ina le tangata. O le mea fo ilea na te toe sele ina mai. Mai mai lea le afionga na le atua le tusin na kalatia. Fai upu e iwa. Ai mai io awani auto fa pala ile amio le lei awa ona poe te tawai to te to sele mai ai pe a fai to te le fa vai o lona winga o le fa maulalo mal salamo e mana o mia e so stangata a fai o au o pa o vai o le alme o te mana o mia lo to e foi le sa tauro Yesu Kristo o te alu o te fato ese ma o bala au ile atua ia fa mangalo le au na ngasala ai ia to e fa o ngaina ia ma ia to e faia se loto fou ma se loto mama le upuna salamo e lima tasi ai mai ta vita le atu ai ia e faia se loto mama mo se loto mau i to tonu ia ta e vai le ta ua i o le na salamo o le tangia ta vita i le atua ia te tauna maua e tangata uma so se sia lai i o i nei vai ingo ole o langa. Ia. Fai ngō fia. Tatu wo i lalo. Fai ale te talo a ta vita lea tu wae. Ia lofa mai ia tia o e tusa ma lou lava alofa. E tusa ma le tele o lou alofa muti vale. Ia e so o loi e sea o usuri tu la fono. Fai mele tala ta vita lea tua. Ia e matua fufulu mai ia tia o ila ua mio leanga. Ma ia e wha mama ia tia o i la uang sala. E sele mana i o le tala ta vita. Amai awa o i loa. O au lo lava soli tu la fono. E lea uno foi o na iai o uluma o la uang sala. Mana ia. E te taulana la ngona e so se tangata. O le taimi lava e te vai ai ma ua e pa u le ang sala. To e se lo i le atua. Fato e se lo i le atua. Ia mana ia i o le tangi a ta vita. Ia le nana i ua na to e faile upu a ta vita i le atua wae. Ia e faia se loto mama mo au. Ma ia e fafo wina se loto mau i to tonu i a tau. Aua e te la fua ina au i o luma. Aua e te ave e se ina lo wanganga pa i a tau. Pai vai le manga ia. O ke o fora au se kanga ke loa ua anga sala. Ala e nau le upu a le atua. Ia o le mea lale na eta ole a itui i le atua. O le a itui
lea na fai e iai e su ia saulo ina ua pa ui lalo malan sol fanua. Mai mau fisili saulo, wai ea oe, o fasa wai ai, fai mai e su, wa o Yesu. Aua saulo o le mea tinga le ai tui, no winga. O fa mawalunga ala le mea lea. O le tangata e fa mawalunga e le fia alu ilalo. E le fia to ilalo. E le fia mana o e fo ilalo. I le sa tauro. Le anga ai pa u. E kaunga e alu ilalo koe a maka mai ai. So se tangata e pe fo ila o mato. Po le alo o oe o iai au tofi e te la unga ina ile upu ale atua. A o ile taimi e te pa u ai o no le anga sala ma se mea ue vai ai. Tātou te tue fō ia i lalo e toe a o onga. Ma toe a o mai tātou. Ma tātou wō tātou te no nofo i lalo au auna, isi au auna le atua. E a o ina ai tātou le upu le discipline. Po le toe fau a tātou wōlanga. Ia ai, e matamile mea o le whalunga kua ua whale tonu. Ala e tātou te o mai e tōna lote le upu le atua. Pea no whai atu. O le upu e mamana, o le upu e paia. Le anga e pa ia le atua. Le mele na leina fai le atua ia Mose. Mose, fai atu ia Israelu. Ia pa ia outou. Awa e pa ia fo ia. So se tanga lue muringa luenga le atua. E te tauona ola wha mamaina. Pa ia ola wha pa iaina. Malo lava le saungo e lau sunga le whaafengenga pasta manu e Samuelu. Polo fionga foliana tu fia tu langa o lewa varsfu pasene la o fia lewa la tali la ofisiti. Ile tulanga lale a piona iai. Ole tulanga, ole mele, ole pole mea ea, ole le mamnama, pole le loa ma, loa alfa maurunga ma, lau sunga alfa whenga. Pole mea, ole lava e whai ma mautinoa. Sea stanga te wha maurunga i loa, ona i loa talia se mea sao. Stanga te lava e wha maurunga. Ia, e maasani alo tātou soifuanga. O le malosi o le wha mawalunga o le tangata, o ilona le fia mala malama. E tupu ai fo ilona le fia talia ina o se fautuanga. Mai, o le wha mawalunga fo i o le tangata. Na te avea aile mea le lei ma mea leanga. Na te suia aile ami o tonu. Ile mea se. E whapena le winga o le tangata wha mawalunga. E te leo o mea e tau mawhaietanga te manipulate ia pe to e violate le finangalo le atua i le mea iai o atu i le mea e tau ona olai ai whaali fo i ailo na ia malama a whaiwa whai maile a fionga le atua i ola whapa i aina o le winga ola whapa i aina a whaiwa whai maile upua le atua ola mama lona winga ola mama ai le whapea o lauana i loa wa whale tonu ai whapea wa nofo fo ia mato e sui le upua le atua i lona filosofia whale mawhau e mafua mai i le fia alu i lalo le tangata e se le whaingata o le mea o le tangata e na te langona ina o se ai le fia talia ina lona se o ina e loa ile tangata e whamawalunga i le atua. A whaiwa au maile upua le atua o le tangata whamawalunga o le tangata te i le atua. Ea e whaingata ia le tangata te ona ia whamawulalolo na loto. Ia ai o le mea sili ona tā ua pia na whai atu. O le upu whaafia ngai o le whamawalunga. O le whamawalalo. E tā ua ia o le atua alofa. E ino le atua i le angasala. Ai alofa le atua i le tangata angasala. E le mana o le atua e ola le tangata i le angasala. Ai mana o le atua i a whaasao le tangata mai le angasala. Po le ala le leanga o le tangata. Whai mai e tau i whealo na leanga. Ai a sala molo maliliu i le atua. Wa ave esea e le atua. Ai a whaapea ke angasala. Ai ke le ilo sala mo e ngalo whaamawalunga. Na o mea malea, ma mea leanga, ma mea se, o mea e te whaia. O le mea lai tupu le tangata wha maua lunga le na. E o olo ina maua. E le fialu ko kasi. E mga o e ka umakua ia maiskanga ka ili. Ia maua umakua i maiskanga ka ianga mea valea. Inga, o le whainga tāle na.
e maua lo tangata whama walunga, wa maua, wa leilola sisi me alo ye. Yang ke ia le fai mai, ele nga wa, mako umala, male awali ia nga mako fian mea nga, nga ele oha, ue kiri mga o fai, ala awali ia nga whao soa, ko inga mea la le na. Ele nga kele karia le alu ko kasi hoki ai, e mga o hoki whakasi malisi ko aungo, e oku mangiska nga kalau ke whioki whakasi. Ia ono le tūranga le na, ia, e sele whaingatā, o le mole mea o le tangata whamawalunga. O le o ngā ia le upua le tua. O le loto maulalo. O i nae manuia e le tangata. Lenga o umu whaina la unga Yesu. Amu ie loto mawalalo. O uma na whai ele upua Yesu le mele na. O uma whaina tau noa Yesu i mea uma ma whai e ia le whaawa. O ngai tangata uma. Peo na ia mulu vai o lona au soo. Ma ia whai atu ia e la tau. O whai ale nei mea ma whaawa o ia te utou. I autou whaapea fo i autou na whai. Mai Yesu a anga leanga mai, anga le lei ai. A fia ailo fili, whawhanga. Awa e te whaama walunga. Awa e le upo Samoa e le aise tangata e tū whaamaunga. E le aise tangata e tū whaamaunga. E ele teimi e le fialu e le tangata i lalo. Mana tua ia e mawalunga e te i le mea le na ia. Ai ngalo le tangata. E ia ile taimi e pau ai. Mai le upua le atua, oe nā wa e tū, ia whae te ete nei e pau. E oe, whae te ete nei e pau. O le tā uala le nā, o le tangata e wha maulalo na loto. Ia a whai fui o wha fonga mai le tātou ATUNU'U o ai lama stasi. O ia wha fonga le nei POLOKALAME le nei AFIAFI. Ia o le lalo o lama e manuia ai o tātou ainga. O lalo e sa ili ai o tātou malo. O lalo tātou te manuia ai, aua tātou te whama walulunga, e le ngata i te tonu o ainga, tonu e ka le sia mwhala popitonga. Ai mai se fo ile vā o ununga li, fo ila tō uia, e nga iei teimi e whama walunga i le tina, i le tamā, mana upu e lafo. Ai i fo ile teimi e so ona whama walunga i le tamā, i le tina, o le tā uala, le nā o le fionga le atua, e tau aiona tātou tau mawhai. Tātou te o ia le whaoa o umana o mai e Yesu Keriso. O le loto mawalalo. Ai le aise mea tātou te maua. I le ola wha mawalunga. Malo sao noa le tūlanga lea. Lana au ili kaka li mata upu lea ono te mai ai. So se taimi lava o te baaia po te whaalongo. O se tangata ndoale tusa i malana sao noanga polo na fitalenga lo tala noa mai le fionga pa i le tu. O te mai. Maila umotua maila fa lo le loa po le ale to inga sosoani e tate tala noa tu ai wa tau tala noa tu foi ia ese le poto e fa excuse poto failea si o te fa mangalo atu ale motu atavai atu le kala fengai se mela le mo meu tangata foi ia pi e wha seva loaina. Ne winga le wha seva loaina. E tina na wa ai atu e wha le tonu. Ia le seolo ngangana mai la fionga pa ia le atua. Ala la vai fia iai. Nalo wa ai se. O le atu inga wha atu saltus pa ia e tusa tangata wha pena. Wha seva loaina. Pi e tu lo lava ma le lo tau tala. Pi wha valea. Ia o le atua iai mea uma. Only God knows better. Na ole atua na te sila fia mea uma. E pe ona utau tala tu le nganga whaaloalo. Le ai ole loto o le tangata e mafua i mea uma. A whaia o la e whaia le tangata malona mauti noa. Ia o la whaia le atua lona taui. A whaia la e whaia le tangata i lona loto wha mawalunga. La whaia le atua le taui. A whaia le tangata ona stulanga e whatau te e ai i nis tangata. Ma manatu ai e tau atu i nis tangata. O te mawhaia. La ile atua le tali. Ia leanga o atato wolo i le upu oma le afionga le atua. E le ta alo sesi i le upu le atua. I le ta alo foi tatou i le afionga pa ia le atua. O te ofo foi a ui e stangata na te whaalongoina ma sila fia wa i whafoia ma le li o le ainga o le atua ma tutonu o ngā luenga whaola tanga i Yesu Keriso ona oni tūlanga a fia ail soifuanga i le tātura. Ia aile mawhaiona alu ese ai. Ia o te manatu. Laile atua le taui. Laile atua le taui o le tangata.
a whaiala o iaisi tangata whapena. E o te tautala fo ia ma le whaetete. O te awa fo ia uia. Ai o umo na manino le afionga le atua. I le mea ngata ai le tangata. Ma le mea ngata ai le vao le tangata ma le atua. E le aise tangata e whaavavau na te i le atua. E lei fo ise tangata e whaavavau o na ia tau mawhai. E ati se olo I lo la ma le atua. A whai o iai ni tangata whapea. Ua lātou so ona launga ina e upua le atua ma ua lātou so ona whaia le ngā luenga e ui ua lātou iloa ua whale tonu la lai le atua le tali le anga o le mea lena tele na tangata na whioti le whenga inga tuai tele tangata na whioti e lo lātou tia manatu e ave le ngā luenga le atua manatua tasile mea na whaia I le atua le unga o saulo mo le tangata fuele leo le tupu la wa tupu ai te no foma to o si taulanga wan to e fai fu le nga luenga le o si taulanga ia ele I vale tu lima le tawina ave ia ele tua e ai foi le si au sole na ia mio valea fa na o le fai se au na ta o le tu se Samuel fa na o eli ia o tamana e o fa le anga nga luenga le o si taulanga malato ave mea o si ai taulanga malato faia le mole meo le mule faita anga mo le mule dua I fafine o le kalesia ia nai uvale ao la to wola nai uvale ele ngata na feoti fatasi tamana e to lua le taua o veni ma fine aso ia ena ona ta uma ia ele tala o feoti tamana ilo la tama ia ma pa ulo ila lo motule mai alio moti no wingo le tala ele mfaina tatu o faia nga sala nga luenga le tua ai loa wa yang sala ia fa mangalo ia fa mangalo ile tua e a fa yete alu ile tua ile loto salamo e we ki fa ma lunga ia we te manatu e ele o ilo mai ile tua le mele nai te faia le nga ole tua e sila ile me alilo o le me foi la lea ia o tautala ile nga fa lo o le tua ile tau I masui o le tua na te mai le tau o le tangata e tusa malana ngā luenga ai awane ngalo le tangata pe te au ina le upua le tua e iai le taimi tātou te lau tu whaatasi umai luma o le tua taito atasi ma tau ua tātou wa mio I le tua pele lei pele anga ia mana tua le upua Yesu na whamatala le tusi a mātaio to tele no mai a te au whai mai le li na mātou launga ina lau suafa na mātou wa o la wa fionga na mato fa malo mai matuturi te moni lo swa fa mai ai Yesu ina o tu ia o to le me o ia ile tau faitangia we ma le lili va woni fo o te le lo o to ia ile taimi tu e ai ma moi ma oti e fo taimi e alia e ai le titania mai le saito fa mai ile au so Yesu mau ke o vele e serki kangia mai al tala Yesu awa tu o ipea tu e tu pulua pea le to ai ese ai mal saito ai ele taimi a sersele ai e ona se ile o le titania matongi le afi ia ese ile saito ma ave le fal saito e fa putu ai e o le tala le na o le ata le o le malo le atua o la ile atua le tau I masui o la ile atua le aloftu noa o la ile atua le tali o mea uma le la wa maneia le wa ivas full man 20% la ofifia le mortali le mea le o le tina na whaalonga pe tau whaalili pe se mea le lo le mamai ai o to tele o mātou lau whalongo me se o iai foi a inisio le au whengawenga o te whaaloalo tele I le tūlanga lea le au whengawenga tofi le tua ai ai si whaife au tūlou e o lava lātou a whinga le malo lo le lei to recover le lei to fai le aso mafau yang to mai le ngalven al to telia tatia ia le ofenga pa ia le tua au to telia la vaenga le tau o vaenga le si level le la pe e de ola to di fai fe au pe le so soani I nai fa fenga vaenga la na le matua worst lava mon meo le leonga tasio upu ai le lo o le mai e toi le au farongo longo matou e farongo longo le matou fai fiau e wa ati le mai e foi la il to tele o tangata pi o fa seva loina pi o fa valvale tu lo lava ia no ole pi e tala atai ma pongi ia toi na fainga
le tūlanga le nā na fsi le tuela usunga whawhinga, a leo maua tali. O le tali leo o fiafia ia, o le ala tūlanga I pese mai ai, ia le au nai, le angai, ia I nā alu ia I le whea, I le vanu lo mea lo ia, le au whaitanga ue, ma le alili vau o nifo. Ia, te lo pasta o te leo le watali la o fasiti. O le wha maulunga, e o wha atasi ma le o lo lango ina le wha maulunga. Ia, pa o se tala ia tia, wa fiafia, leo o fiafia pasta. Te lo fo ia, wa fitau I foi ma la wanganga le ni mta upu langa whai o te mai ai. To tele fo I ma mai ai. Ia le te TAIMI le toi, wha marurua tu fo I wa tau ma le mor whainga o fesili o na wa haru tere na mawhawhau ne mai lea e wharongongo I tala ia ma pepese le fionga pa ia le tua. Au meo lo tu tupu mai ai, o tua le tale whengai, sili fo ina la to o vi tangata wha maulunga, vi mea wha maulunga, ma vi mea a tili ai na maulunga satani. Ia, e whao ngai le suafa pa ia o tato atua, suafa pa ia o Yesu. Mele ngā tate whaanoa noa ai, tate mawhau ai, a tonu a ngane POLOKALAME, pa e whaasoa mai pasta. Whasosoa ani, e tau tu mai lalo le wha maurunga o satani. Ia, malo, whaatai, o le te awai o le neipo, ia, o le fo'i o le tangata ngasala I le atua, ia ia anga le leile tua ma to alo fa mai le tua e fa mangalo ma fa onga le tangata al me moni lava o le mata upuleta tal no ai ia o le kalesia nei sa tai sa fitu le si kalesia o e kalesia fitu na fa ia tu ile angelu ia io ane le moto pa ta mo tu si ai o te sile me tu pule kalesia na mata o la unga le upole tua e umane ia ua pe folinga ua faile suna ko le tua masuna ko satani ia o le mea lana e te tau ona tātou whaete maa vai le atua ia o mea moni foi o te tautala ma le whaaloalo whai o iai nisi o lātou so ona la unga ina le upo le atua ia e tātou te ola vai le fionga le atua lo iai le upo le ala upo moni ma le ola o Yesu Keriso o le tala le leia Yesu o le fe au atoa Yesu Keriso na fio mai ai le lalolangi o le gaunga ina o le tala le lei o le malo le atua. Pa wala leo le fe au atoa Yesu na faile lalolangi e le liu ma fio le langi o le fola ina o le tala le lei o le malo le atua. E leila se si tala le lei ese o le tasi le tala le lei o le malo le atua o Yesu Keriso lea. Ia o ia lea tātou te whaalo iai ia ma tātou launga ina le tāua o lea whaolatanga na whaia Yesu mo le tangata ia ai manatu ia a whai o iai nisi o whapena ina le tau atunu I Australia ia po whia lava ia o whafongfonga mai ai ia tātou o ia I le upua le atua ia e le ise mea e lilo I le sila whanga le atua o le atua na te sila fia mea uma I le loto le tangata e malama fo ile atua ile winga e whai ai mea uma le tangata malenga ngana le tangata e tautalai lumo le atua ia ua nei whai ngā luenga le atua ma le wha mawalunga ua nei whai ngā luenga le atua ma le wha sausili mani manatu leanga ia tātou whai ngā luenga le atua I le alofa peala o ai peteru I le kalesia Kerisiano ma ia whai mea uma I le alofa ma ia wha popo I le alofa le onosai fa popo ia ile on sa ile amio le lei ia o le alofa ma le mata alofa ma le amio tonu ma le fatu tua ia o mea umana e mana o mia fa ile alofa le ngā luenga le tua fa ile amio tonu fa ile amio sa o ma le amio le lei ia ina ia ta ule lei le fina ngalo le tua ele ngata o le fa fofonga tangata o e fatu ala to fa long fonga ile upo le tua ia mai se o le fa na o le tua ma le Kerisiano se fa malo si ai o lanto so I fua ia o te manatu e ta o name ta upul ne AFIAFI ia fai fo I ma fa fianga I finangalo le totelo le ATUNU'U moinde ia ele fai fa ma o lunga le nga luenga le tua o fo ile fai ma le tinga o fo ile fai ma le loto tinga ia no so wita istangata na pele o le a fai fa tau va ia le nga luenga le tua le nga o le tapu inga I le tua o le mea sau mai le loto o le tangata. Mo ina lei. O le tapu inga,
Worship is an attitude of your heart. Praise the So Lord. worship comes from the heart. But you will never worship God. Ele mawhai o na puna mai le mata o le vai atasi, le vai mangalo, ma le vai mai, ele mawhai. Ele mawhai o na puna mai le mata o le vai atasi, le vai mangalo, ma le vai mai, le mawhai. O lona winga la, pe o le upua Yesu, o le loto e mafuai mea le lei, o le loto fo i o le tangata, e mafuai mea leanga. Ua ta tele i ATUNU'U ia i New Zealand ma Australia, ia le mo le mea leo le whātutu o lotu e mafua mai leita. Na whaali ia i le si e ka le si o lo malue. Ia saulo alu whātu lana lotu. Ia matatu si ana lotu. Ia o tele i tu ai ngā lotu. E mafua mai lai le mea lea tātutara noa o le wha maua lunga o le tangata. Le mea fui lea o le fia submit i lalo taita inga le istaitai. Ia o na alu e se lolea ma le lotu. Ia no whaalongo i le areto leola o le POLOKALAME a le whaise au a teo a mosa. E alu i lungo le leitio a mātou i tae o aso malawa i le leitio whaamo i nei Samoa. Na whamatalai lai teo a mosa le si i ana whi au le si tae a whapea. E le si e ka le si a na umare lato sauningo ane lo whai lato i puti o le ka le si e whafo le se ka le si e Samoa. Na umare na whai lato sanuisi. Ia e te ua whatu le whalau a lesi te akono. E le whapaka. Ia ika loa. Whai mailo lantala. O kere koe loku. Kere koe loku ka kolo. E ngai ngā uai aku. Ngā ua le whapaka lau whalau. E le wingo mea ia. Ni oi. Ika loa. Alu loa. E le alunganga ngā rui whakula ngā loku. Ia o le mea lea. E mafu mai ai le loto le tangata. O le wha maa walunga o le tangata. O le alea wha ino le wha patao lau whalau. Io e, pēr wha pēt sila le iai. I o nei waenga ma ale o le soifuanga. Ia ai atangi ai le tangata. Ia o le manatu le nei AFIAFI. Tato woi le atua. Tato woi le upo le atua. E le ulangia le atua. O le mea lulu o le tangata. E se le sele foi o le tangata. E mele tala Yesu. Na whai le fufine Samaria i le vai o sukara. Ina ua alisi le fine i le vai. Ina ua whai atu Yesu, mai le fine. O le mātou, maluti tapua i le maunga. Mai Yesu, e leo tue taulia i le atua, po whieki ka pua iai. A o lo sa ili mai le atua. Ia i latou, e tapua i atu i ate ia. I le anganga, ma le whamaoni. So God is looking for people that is worshiping Him in spirit and in truth. Pawana o mea lua e mana o mea le tua. O le tangata e tapua i atu ma auna i ate ia. I lona anganga, ma lona whamaoni. Ia o le melana, e mana o mea e tātou uma. Na i lo le whai o le whama o lunga ma le whasausili o le tangata. Ai o vale, e le aisona taui, ma sona whamanu i anga. E maua mai le malo le tua. Mo le lei, malo la varsau noa, le wa iwa sumal val pasene lau fiafia. A tonu le la se lau pasene wa to tele o lato o lato whaia le atu langa. Ia pe o lato su e tupe ai le whingalpa ia le atua i le tūlanga. Tinana vai atu le tarwhengai. Ia a la lava e tamawhai. Wha popo ai mai pe ua mamai. E o atu e lango ia tangata wha maulunga. Au i lea lea wa atoa le fianga le tātou POLOKALAME. Wa atoa le tino wa atau sili i perna upu. Ia ne tu lai lau sunga le whawhengainga. E moli atua i le nganga fiafia le nganga whawtai. A vea ia u masui o le atali ia Michael lo ma whaatasi i te tono le tātou POLOKALAME i sini Australia nei. Ia e moli atua le nganga fiafia le nganga whawtai. E mese fo i le au whafonga. Moli o atua le whaafitai o e whaafonga mai. Whaafitai lo whaasoa le upo le ali. Whaafitai le tatala mai o le anganga pa ia le atua. Ia waso se mea e tau tau wai le suafo Yesu o lo whapenana au wai lo na anganga. Ia o te whaamalulua foi ni upu le lava ia le ngangana i lo tangata vai e tau whaamatala atu ai ia mea o lo moli mawina. E au ngā e whaasoa atu. Ia matu i atu e o lo lātou soliina le whataulanga. E mese lava e o lo lātou tautala i tūlanga i le fionga pa ia le atua. E le o tūsai ma tūlanga o lo iai lātou.
ia le tulanga le na lau sunga pasta whaftai tele lava mo le tapena ina le nene mta upu ia tonu ia ngā fo le au whanong longo whamonia le atua i lau sunga whawhengainga ia po lau whiunga fo le ana tupia i utofinga whale lotu e mese fo utofinga whaatausi nuu ma tausi ainga lo whiangai ma lau a whiunga e mese tulanga lo e ona le malo ia papenan fua ile atua lo tele te whina waina ile ami o tonu i luna o nanga lo whapena na ngafa ma lau a whiunga ia pe fo i lau masiofo ia mese ia no faalo ia whamanuia lava le atua i te motoe ta POLOKALAME lo sungan whawhengainga. Ai panini awan loa e te whaato whama iai, ia mese fo i wōma paanga fia whaarong longo le upo le atua pe ai talai pe te sau noa i lau whiunga le ana tup fia. Ia nta whama vai la ia lunga whaata whai uta POLOKALAME i le pese leo sau nia whasto tai ia o tau whiarwhani. Malo whaftai, mori atu le ngā whaftai tele lau whiunga le tapau whaasina mo le awanoa, ia whaiwhai ana whaasoa i lunga o pea ungaronga le e lunga le tātou POLOKALAME LENEI AFIAFI, mori atu i whoi whaftai tele i pa ia mo le malo le ATUNU'U lo mwhai ana langoina le ni whamoe ia i lau tō whaafonga mai, ia mai se whoi o whaamalo si au, ia ma whaamanuianga lo mwhai ana tō mai lunga o penga te whailangi i te autustusia e whaftai ail tātou POLOKALAME, ia whaamalo whaftai, mori atu foi le nganga mawalalo ia i pa ia mare malo le tātou atunu i singa ngana o le tau tamali i lau tau whafonga au tau mwhai foi e whasoi le afionga le atua ia mo le whafonga anga Samoa ia manatu e mangalo lama i le atua le tangata angsala mo le tangata vai ia i se manatu foi o le tau tamali i lau tau whafonga mori atu o lo whaanga mwhamanuianga mo a inga uma mo woi tuno Australia nai pa anga foi mai so songa fianga inga mfartua so se fata fai taulanga famanu ia tele le tua famanu foi le tua le fionga te pau fasina ya wa se au matuto le fianga ia il nei va ya so mai foi le fionga le tausala ya inga o tatu le mafuta ia nga le tua famanu ia i so tatu watunu o Samoa tonu Australia e me se lava i Sydney lo ia tatu POLOKALAME ia manuia fe au matuto le nei va ya so manatu tatu tu efta pai foi lungo pe un ngalu le ele taimi lava le nei va ya so lo manai nei ia o lauto o ona nei fa muina man Samuel mai Samoa ia fa manuia tele le tua i le nei po ia vi le tua mai ia lofa ma fa manuia ia tauto uma a lauto o ona nei fa muina manu Samuel to fa soifua mai manuia soifua ia lau sunga fa fengainga lau fionga tu fia fa muina soifua ia Sama
Whaafonga mai pēa le Maota Viiga o le 2PACR 100.9 FM e whaafiafina lo wanganga I Viiga o le Atua ma tartananga whalenganga mai a Pasta Manuia Samuelu ma le awhionga le loia I a leo tusutele mai Samoa ai me se le langolango sua malosi o le company telefonia le Digicel ma le 2PACR 100.9 FM. God bless my bird. Newa tula me tato TAIMI ua 10 minute ua te aile tu la e valu. Nasa tu whaafonga mai I le pese na saunia e le awhioanga I whasotaile e whakasa I o tau whialufani. Tato mta upu pio na whaasoa tuai ma le sunga na whawhenganga I manu Samuelu tu sai ma le loto whamaulunga ia tatonu o lea ua sau lalo loto whamaulunga sau ai lalo 2%. Nava 2% na mwhaena e fiafia nei po, te lua o te tele lau whaafonga ia wa malamlama le winga o le whamaulunga a o whaongaina ia le whiong pa ia le atua. Newa tato wo o mai lewa lunga lenga le lisi o tato POLOKALAME masani, o tato POLOKALAME lea o le sunga le lilo ia, ma le tulafono ia po le whionga fo le sao, le sunga ia lo sotelo le whasalauta la inga sa tumfono ia po le whionga fo ia tupua tai o li ia le whionga fo le tapa au o le mali e toa talo papa. Neu tu la ia whaftaimo le whawanoa lau teimi lau sunga le lilo ia le sotele, whawhaloe tuai ma le nganga fiafia ma le nganga whaloalo a o whafonga le malu tato ATUNU'U, talofa le sotele. Ia man whalo lava I lau whionga tole foa, lau whionga tapau whasina ia whapefole whafonga anga le tupu moe o le ATUNU'U a mechi fo ia o auna le tua lo talfa auto I tono lo mua sini Australia. Ia whapefole isi no whanga lo no ke iai ia man maru Samoa lo I Australia ia whatalo whatu lava maleava mal whatalo. Beke lava ia awan pa ia le tua lo pena lo tau soindo le mai lo la wangango si tato tinu I tono Australia tele. Whatalo whatu le whionga to le foa. O whionga te pawasin whapefoia I tau sala o tato POLOKALAME ia whionga ia ilinga noa ia mesi foia ia whionga ia tafano tua ia mesi le o malu o le ala tau o lo tato mafuta nei tau fi talofa lava I lau whionga to le foa alor se fua malangin ma whapefoia pa ia whafonganga Samoa. Ia, whaafelo atu fo I le nganga fiafia, a la taor ta fesili pe yo na ta mai le TAIMI sa le lua vai staluai, ia leo toi mole vanoa ta te whaasoa I fo I lunga I le ta POLOKALAME o le tulafono ia manosunga le lilo ia. Leo longo a le tulanga lea I le tulafono o lo whaapea o na taua au I Samoa whaapea o lea ua sauni le whionga le taitai o tato malo, le whionga le li pale mia, ia whaapea na ui o wala tulafono I vao malo ia lua abatu vai ia le sunga ia King Whaipopo ia po le usofo ia malele tulau, po fitalenga fo ia tapuloa tu atu le tulafono le vaa ATUNU'U ia. Mpaina saunua le tulanga lea se tulanga o se tulanga sao lea tulanga I le vao malo ia po se mea lava ono o ia le pao le sunga I le li pale mia I lau wawhiong le li lo ia lo tsotele. Ke whaka lava mo whasili I lunga tulafono I le vao malo se lunga lava I ese mea o se whenganga o lo sia malo ngalua o salie ma Samoa. O le whenganga ngai tau o le extradition treaty o se whenganga mwhaieo na avati whapangotang tangata vai le malo fua lava
tulang o sol tulafono po tulang folom na umiase tangata ro sol tulafono i tusai me tulafono Samoa po tulafono Australia ia on failona mai ele ia pe avato e foi tangata fa penai lungo o whengai fa va malola ia ole ya o expedition kom treaty o mena faya na e fa so kai mai lismaro tu sai o inga o le whengai ia on failona fatino ai lu livala va maro ya se longa la va ese whengai ala vai sia faila vai tulanga matane peo o whengai fa va maro ya ele oso nei se longa la vai ese whengai fa va maro avatua ese pangota mai lismaro ya faila o ese whengai fa pena il va o stadium Samoa ya mo faia Samoa on tau sangatu fa va maro il malo Australia famo mole a mai tangata na euro Australia na mio leo solitu la fono Samoa ya ona faile ona fai ye ma faena tangata fona ona faisa na ia lo ia so sonia ia lo ia lo ia na lo ia nei fo lava tulang on molianga fai a tanu malo viene PELE o le soy pangota avere un mol funzione nei ya ona tola lo foi o ni molianga position tula fono o ia facino nei pero na mai ya ona fai folio sangatali te PELE ai ya on faile o funziona ya ale ya fangali tepe tali ayoi ya ayoi en mo foleo o fasanga tu sai tu la fono Samoa ya faite ya tauna on fa fanga ganga sen lo ya fina wina na ya ai laro tu la fono per mai ya fo la vai in matau PELE na mai vavai atu loia ni tauna o leile vano te ai ia ona fa tole o se tangata fa pena talite i si morianga ia alem fai ne ona fa maunien morianga ona mai ia ona fanga fo le eisi me ona no salai tangata ia wa mai nao lai lesi me o salai se van nao fa ma diela cultura fono pe no salomia nei fa matala fa pe fa se tala fa te inga pe o le mena o mulmawina au Samoa le lo vai so to vai o fa penano sa norte ta il malo wa o mana to e fa to ese mai le suile ma to ia o Italia nei ia to sau tu malesi sau nuanga le te ta il malo le o fatu ese atu ia te ia pi o le fatu ese nei le mamalu le ATUNU'U ia me se foi lungo penga ta failangi la le mana le fesili la pa pe la se tau mate atu ai te ilava ua savali vali atu king fai popo ilona alo to mali la tu Samoa ele i etle tu la fono le po va malo pe fa pe ese tu la fono fa mate mo li ai looking fai popo le atu langa le chotele fan mo li fo le in kala fa a vesi i va tangata po en tua ina pelo fo ngai i sa tulunga fo yo tangata o palmira ha fai silfia el palmira o ni tua ina pelo no fai mai tu sapo fato ya lang walu lungo wala falo tele lungo tangata ya avavola final pan mia foi pui tu sai ia fam talanga ya tu sape
ko fatoisi ia I'm faona moliono o le angaile ta wale aile sua fole li o tatai ia itulanga o me fa pena ia em faia foion skele le a foile ia e fai popo fa pe o fatoisi ia faila o fatoisi ia e fo ai il avion il tatai per Italia il fatoisi pele ia fa Italia ia fa o ia le fai o pe fa for modern pele wale tūlanga lea le mai tau atu wao king fai popo no foi a mātou tonu Australia nei le mai tau atu le mātou ava va ai i le uso lea o le upset o le uso lea i tuso tūlanga na tupu i tu lau lava i le limista foi po le fion foi a lunga lau o le upset la po le ita telo le tama lea le ita telo king fai popo le mena tupu ia male tusi lena sau ia ane te ilawa mo lia atu ia mato sui Australia tu langa pe tu la fono fa mata la a fai ai te iwa sao king fai popo lona ita tele wana fai ai ni tu langa fa pea ma batu i Samoa ma mo lia i lo le uso lea on a leo mato te loa o le ita tele o king fai popo na o tu langa lea ma fa lau ini me fa hali to lona lofa tele lona anko lea fa mata la a fai e te iwa sao king fai popo nunga solo fua pe e ma fainto e fa ulu se king fai popo a kensi le malo o mel na fu anga ia inga tu la fondo awai o le mea a fa pe faise kamsnoga fu l'Italia a king fai popo la pe io il morianga pe ia fai voi faisen loia ia taton a fai o mel na fa oleita ia na sil fie foi tulanga o tula fono ia fu i tulanga oleita pe ilalo tula fono pe fa maoniele ita pele ai Mike, you can play song. Ia le tula i maltato TAIMI ua 25 minuti o te aile tula i valu. Ia tatou pesele mai le ekaresia a le ola toi fuataina. Ia por tatou na Yusuf lo to ese i tawhaingata ia lau sāni mai tatou viiga lea toi so taitu leo tatou sunga le lilo ia.
Ia whamaru atu Samoa ni tātou pese lea utoe maua le sota inga ma le a fionga le lilo ia, ia persunga foi ale so tele le tapa au le mali toa. Ia talo foi lo sunga le lilo ia whamaru atu foi le tātou telefoni walu lava motu. Talo falava la fionga tapa fasin to le foa. Whamaru atu o umale o motu atu telefoni o le o motu atu malkano lungo le el whaponga anga le tunu. Whamaru atu le tunu. Ia, o leo, ngata le te tamta upu le tūlanga lea ua whapela ua mōli atu nei le uso ia whapenau taunu atu loi Samoa ia na mōli a lole tu la fono le malo Samoa. Whamata e sona pia whapela e whaiwhai e manvia ua sorofua. E eila se anga waala i le sunga ia king whai popo e ona ia suina i le malo Samoa pe atu sa la i le tulafono pe fa pe fai mea 50-50 to e me fu wa lengi angelu ia tatou famsino. Wa e tu sai mala o fafsili to le fo. Anga vai so se mea lava i tono maut famsino i ne Samoa e anga vai le tu enga pe e fa mata e te tau na ita. Ai ma fain fam kalanga fa pe fa sanga le fiong tai le tunu ya ai ele no ita se tangata ya taun modia taun fa sala tu saio olona ita fa o maudunga tele ya yan fam kalanga wa fa saimo mo nei te asociate le ono ita se tangata. Ia ele te ora lenga ngai tai foi ia. Da fai suatu wa melna ia ele mfano fam talanga. Ke vanga o fam tala lungo por fam sinoma duranga foi el fango fam snonga. Wa tulanga ia te mai tawa ia uia ile a final le potosala lau ile mafofo watu ia. Ona tūlanga ia mato te maitaua le tō tāmai o le ftalanga ia tapuloa ia po le sunga whai amalele i lo na ita tele meu tupu. A me se mei o whasala lau mai ei i whainoa ana whamtalanga i evidence wa maua mai. Ia o te loa te i whate ia tato malo te o sa vali atu ia le king whai popo. Ia le pōlenga le iai tūlanga ia ele o iai se e ona le tūlanga le ita tele o king whai popo. Ia a le tūlanga ia le tūlafono e le se tangata te vaai e ngau ia le sunga ia king whai popo se tangata tamali i tele o ngā winga e mata ata e pese foi. Ia au tūlanga ia ua fola mai o le au ia tūlafono ia o le e le taumatenga. Ia wana fisile atu le lau sunga le tūlanga lea. Ia taritonu ia ke loa lava e pi surprise foi le malo Samoa. Ia se tangata na te mōlia le mau. Pei foi o lawati le whaatosolo atu i leo whaitau tala anga o Samoa. Ia na maliu, ia le mausfono le talenga ia lawati. Ono tūlanga lea o le mau ia sauloto Samoa. Ia pe foi o le fionga ia tupua, ia le lofi le tolu, ia na malingi longa toto, ia maisi lava tupu mtamari o le ATUNU'U. Ono mōlinga le o le mau, te lofo se nganga le nao te tautil tilo tuai, i le susunga ia malele, o le momoliina le o le mau, ia a tonu o te talitonu, ia la le whaetua sa ufamtalanga le tūlanga, a lewa tau maua fo i le nganga, i le ita te lo king whai popo. Ia ne te o swalvali atu. Ia e mawhaila na mawasa na lo ia leo tsuatele i Samoa. Po mea... Yo, e mawhai. E nipa pe e leo a fiafo ngā a whakura ngā e kusai mawhawhaingo whamsinanga kongo Samoa. E mpai o ngā susua pe whaongo kakao si kua ngā kangakai aiki whai popo o ngā ike mko ka mai ma whai fōia whamkalanga i le kai o le kungu. A whaera e susu aku
so mo pe fa makamonyo nga fire kai la kule kusi a fire ele ai ele ol kai ele ai ke fa maunya nga fire ele fianga el palmiele kusi ya no winga ele se me ai kai fire o kai ka fom song fire nga sa nga ya ele ai te meo tanga sala palmiele kusa male nga kavale nga luang na se kulo mea ngai fai whamsingonga fua ngai sai lingo whamsingonga kusai mon mau la whau whale. Leo se avangole lei lea o lea sue inga ai pea whapea se kaumakenga lava i le sui le a kingi whai popo se tangata le lei te le a mātou. Lei whingi anga sori kula fongo o ngā mawhauwinga i se tangata le lei. O se tangata tanoa mai lofa ia Samoa. Lofa ilo na inga. Lofa meo longa inga. Ang whapewe o au se me tupu i sau tama. Po sau ango, po sau kufinge. Kupu se me whapea. Le ua wa aia kingi mea o loke maso. Whia loro leika kingi whaipopo se ika o lea oe kia. Se ika lava e mokua i la ngonga i ala. Uko i lalo le vāmale ri. I le kūlanga pia o kikere le melanga wa ia koe le usole ia kingi whaipopo e le se ngaka whaakupu whalavlawe. Ke le wa ia o ienga winga whaakupu whalavlawe. Ai o ke wa ia ku o ngolonga ko ka mai kere. Ia o ke lofa ia o lo sila le manga o le tua. Sila tonu le manga o le tua. Ia po ai e sao. Ia wa umau fesili pa wale tūlanga leo te iai o lo lofa ia kingi whaipopo pea uian tūlanga whapea e le malo. Ia ua peo se tangata leanga. Ia a whaifu e mōria kingi whaipopo ona whaiani tala le mautinoa. Ia la sila me tono le tua. Le umasau noa pala mia pe asa na sfurtau sanga e nofo ai le whaipuipui le tau na malala. Ia te tali tonu e le tau nofo e kingi whaipopo le whaipuipui lea. Te tau na ia se nofo ai. Ia, whaftaia mole, whafsili pe fua. O ona ang tātele na se whamtalanga o na nai, o whamtalanga i e whai lungo tau matamtenga. Tata noanga o tau matamtenga, o whawai lungo tau matamtenga. Ao tona i e whai, i tā whai e whai se whamastonga. E mtua, me monia na, Mautinoa i tonu whamastanga a whaina tota maia ia a whaina whamaonia o le peonga le palmiana sil tusi a whaila e susu atu a ono a maia i te ainga o le peonga le minsta malau ia e maua e susu anga o manga o whamastanga ang fai swangta o tawa tanu ang le fai lungo tau matematenga ya fai le memon le famas no tu sai o tu lango memon yo o me ora ya mena wa fai ona tu mai ya tanga mon yo ya leia se li postamata lo i fola ai mo malele ia ola eso uma ina ia sa ili pe fa mata e fa ono fa ita sta ai ngolonga lau e tu sai o ia mea ma wo maliwele pionga le limin. Hello. Ya, so no fa mamai le tele le leina le na bisi. Awai, ele alo fiere o so se mea na yelo ya. I se mea saoila na ia tangata la tam fai te. Ya ona tam fai la ia ele tusilea ave su le tusile pe i tangata foi e ai pota fa pitoa e sa ili ai tusile
mata e moni tusi lea o tusi yung lilipan niya. Ia ona susua lea e lo ia fo. E tu sai o fufuanga mefa pea. A faila e whamao nia o le fionga e fionga lilipan niya tusi le tusi. Ia lea na leo na tangata waleina le fionga i minsta. Ia lunga lau. Ia e tō fsili fōila. E whamata la a whai o la woilo mo muni ai o stūlanga whapepeo na e le fionga i tai o le tunu stūlanga ia. Fsili. E whamata e whaita ia e whamata wawe ai se tangata e lunga rau o iai i tono o Samoa po isa tunu. E ono whaita isi whapenama ma ono whaeni ana upu maso o ni ana tu ainga e whaleanga ilpanmi. Pe tu aia ilpanmi. Upu na e lempena tatano alanga ke longa o ilungo na fomo mau. Ya ma ongo whamsinoa. Whaftai lava me sili la lewa lama atu leo whafonga lunga winga la e maai umai tu al pelu e molia ia king fai popo ia au te talitonu voi la lewa whalonglongo atu ia a whaila e molia king fai popo masu e su e me ia ke ewa su e aku o la lava e sao king fai popo whaakase molonga ika ia nga iailan manatu ia mela lea to ina mela ia lea te musu te tautala iai i le tulanga o le wha mauarunga ai ui lea ia o lewa tali la ofisili a le sotele na tu ia lumo le tua i le whafungaanga o le ATUNU'U ia mai le mea mea tonu ia mai le mea mea tonu ia te talitonu fo ia o lo tapua i mai ia le anganga o luanga lau ia mai le mea mea tonu ia safa wha i le ATUNU'U ia mese to wha fo i le tatu ATUNU'U i le fili mu wa nem ta upu i le malolo pea e o fa ia tia o tangata e fia e wha matala le ngango le tua o te moe mo wala mo mafa fa pea po le asa o sao ia mawal mea mea tonu ai lea le wo mata fisili tulanga le mo ta TAIMI ta te wha soa i nisio mata upu le wa ta o mai i le mata upu lea le tulanga le SSIG le tulanga le SSIG na mo mawina le famtalanga le tamai tai o le party folio le fa mo Samoa no mai manino lavalo na o le wa ave le tulanga le o le tangi le tangi le se mafaina e sosoani lo tele fa mamati le tangi le o le SSIG le wa ave le fa pe o ke topa le vala awel vala nga mombo e fa kai le mo fa si e la opción o le fo a lo fa fonga la tunu o le pa o le pe ona ave lumo famsno ya e filofia o te leo afia i le vaenga i o lo ia o lo fatinoina i pe ana e filofia ia o lo tulanga o lo ia i le SSIG o le fatama a le SSIG ia o tulanga la o sai o le taupu o raua avele laua umon fale le tau sanga ia mo tus male aso fatulanga le fa fonganga ale pa fa fong mo fams no tau ina fato o foi la ia lea ona tanga le foi le ia o alo ia ele el fams no tu sai no tau ia ona fa foi le so en Pabatin tengah temon ya fu lava el manino mal pangol ole tar sanga a temina ya pero la oya ngaba ai a fata mal ole se chi ya ai o la o
o tu pe ile fionga ya unasa ya isio o sunga tamatai marilo o na lue fatasi ai ya ao o ia o leo na lo no foi tuom fa tu sai ole o pa fai mo misao ia tu o lalo ala mo tu o tu sa o la fionga ya nasa ma nisi foi tamatai marilo io o lo tono ole SSH mon fai ole tau lo ai o tu langa temine o tu o le SSH o se fata ia posta ngata matu e vole tu ora lo atu pa na mise tu ora lo ai vai ngai no fo va ia tu il matau ia mal palo la mal fa fonga anga le tunu tasi la fisili le toe walo fatu wa fa ngase lau wa fionga lili loia o le tulanga le fa mata o lea wa faia le fa masino ia tatou Samoa ia le tulanga le fa mata le afia ni fa masino mai fa fo pol mena o le kola le malo po mafai le SSIG ona request foi pe valaudia ni fa masino mai fa fo pe le mfai ya ono tunanga bena o fai ni fam stonga ale ATUNU'U ora foa ole fam stonga tangile malie tonu Samoa yo voi fam sino mai fafo ya mai fam sino Samoa no foi ya a fai se pili a fai unga ai laele malie ele se atia na pili ya on fa mole o la no paele lem tau pulumoni o on lo ia mai fafo o mai no foiele fams no tangile malie tono le ATUNU'U o vaenga na o fams no tangile malie o fams no mai fafo ma o fams no pite siliana ma lungo Samoa longo vinga la ato fams no sili fa matala a fai te ua moni le mau ma famunina le mau le fiunga o nasal te mai loia ya yuni sapor ya ma le lato SSIG ya le foi e fata mai ya lo fiunga le lo fa matai manuia e ona fai na le malo pe o la solo tu la fono pe na kai le nga po mea e ma fai na lato anga ia tu do matu ya a fai fama nia ele fiunga il fam sin sili ya ono no malo le SSH fai ona a veces tu la fono lo AFIAFI ele falang nu le sina o nele y el SSH ma le fiona le li lo sili el malo o le lava na o whanonga foi le se tasi foi o whaatatonuanga ma le fionga ia o nasa te matai loia. O le ngole a wha mua ia Samoa, na vsilelea pe e se awa na nau tai lava e wha mua Samoa. E na tali te matai loia wha pea e sili atu le wha mua Samoa lo au ngani mai le ATUNU'U. Na o le wha mua o isi ATUNU'U pe o sainga, ia pangi, ia ATUNU'U ia lo wha pe nauna whai paanga ma tatou ATUNU'U. E wha mata le ase talitonu ngai lau fionga le lilo i le sotele. Wha mata sa o le ingoa, o ana ta whianga i le ingoa wa a papua o le wha mua sainga mai si ATUNU'U. A le wha mua Samoa. A o le ingoa le o le HRPP wha pia puipia le ai a te tau tangata. Le ase wha tu dangana. So, o le vaenga wha upai. Leo lo tau o Samoa Samoa. Ese mai i le whalaputonga a le SSH. Te am tau po le vaenga wha upai ia.
Ese tau po le se chi. Ia. O le se chi la le ele tau po le o fale tono famstonga. Ele AFIA le va fa fai. Le ngoi el va fa fai. Le fa pe fa momoa Samoa. Ia. O tal tono e fa vaile ngoi lungo o le o antele ia fufanga ai malo temi nei tu sai o company mai saina ma company mai fa ai le fa mo Samoa o hai tonu na ta tonu yai tu mena na o lo tam foi ati ai unima la fiong ia na sama vai vai fa pai pa mo Samoa ia le ia ta tonu le wa uma ia ofisili le to yesi ofisili le awa natu o fia fo le roto tato POLOKALAME a me se foi la fa fonga ia nai mea ia tutua ia te tarton tu role upu tutua o lo fia mauti noa e matou po fia o angana ia ai le case le sunga ia king fai popo ia a me se foi le case le wo umana faulu ia le ana onga le SSH a wa lava tu la fono le na soli le malo i le lua o mo le whamani inga solinga le malo ia te mide o whamani le atu langa ia la tu ia le sila whangatu le tua wa o Samoa mala ai batu ia vanoa i lau sunga li loia e lau fionga le tupu atai o lii ia polo fionga fo ia le otso tele le whasalauta le inga malosi ma moli mai ai ia nyau la whaanga fo i ma paanga o le tato POLOKALAME ai mese lau whaafonga ia nta whamawai lo le otos 10 minuti na umole tato POLOKALAME. Ia whakatele lawa la o fionga te pao whasina. Whakatai fo i la o fio mai, te ma le fio mai o le tau sara o tato POLOKALAME le fionga ia noa. Tai lava. O moa tato maftanga wawarate i TAIMI fo la o rua toai mai nei Samoa. Whakatele lawa e uia na tele lua tutonianga. Ia, a la lawa Samoa tato sotaina. Mena tai tuai le lua anganga unai ia ole me monia ole anganga unai a lua fionga ia ole anganga unai nei mol man rio Samoa le Hamilton tai lava tai ni ai onai fa fonga la tunu ia a tono te talo na le leo le tunu ai o lo tapo ia lua feva wali le fatura nganga nem tau wai le am Samoa le AFIA i nem tau po te taima mua whalanga nu. Ai tato ngā lue whatas. Ia, tato whaitalo. A tono sosan maile ngā paia. Ia, tupu tato whatutua. Ina ia malosi le avengol me moni, ma ia malon me moni. Malo le amutono le tua. Ilo nisi me whawai lungo o mea whaatia polo. Ai whaatakele lava mōre. Ne e fiafi. Lofte le atu mōre whaponganga le tunu ion tupu mai o no. Tal whaauta fōi tono lau mō sini o staria. Ia whapefo nisi e fio anga o lo o lo lato mō mai nei whasalaunga. Ai whaatakele lau fionga te mawhasina ma le fionga i le tau salo le o il tato POLOKALAME la fionga i noa. Ia whapera fionga il matua ia safano, ia ai mese il malo le ala tau o lo tapua ia al whaiva o tato POLOKALAME. Ai whapatele lava, ma lo lava le lo tele ma lo tau anganga pale anganu. Ina ia papenao tau longolongo pea. Ia ua nei mutal tau ngolongo ai tupu at hatu tua. Moina. Whakatele leo fionga to le foa. Pe loa fota o leva yaso. Ya, la maua leva no e tato tata no ai. A wale, ya, los tele, langa lewa, pa mucho mai e te matai leo sua lo taimi. Ya, te fase sua. Ya, soi fua ia lau sunga le loria, ya. Soi fua fua ia sua, whaftai tele mo lewa no atuina mai mo leo so tele, e whaatata noai fua i lunga le tatou POLOKALAME. Soi fua ia nei po. Whaftai.
Ia lewa tu lai matato taimi, lewa tu e 20 minute na umale tato poklame Mike, fen tamis tato pese famal Mike. Ia pese lea pe mata talia mo le tola faanga mo FIAFI fa longo tato pokalame me sia o maftanga fo I mai lindu o muri vai to ai sa fata fasto tai Ia Samoa o le whaiunga whaina tato po kalame nei po pese ni nā o lo whongina atu le kalesia e whakasa a I Amerika Samoa I Mangele I lalo le sunga le whawhingainga ia fuatai ia manona whare tua a o le tulaia whamarurot fwoi Samoa se upu o sala se ngana o le tautamari I le tau whaafungaanga o no tulanga le tato po kalame ia pau lava o le ngana o whaina whaaleo atuai me se fwoi lau whaina to tofi o le atua whamaruru atu le nganga maurungo le neipo kalame o Maota o Viiga ia tau tala mo lo mautinoa o lo whaafonga le nganga paia o lo whaafonga Yesu o lo whaafonga le atua o le toru tas paia le nā tato te tali tonu maisa se ekalesia e au lava on tau tala ma whaitete o no lo whaafonga le nganga o le atua I le tato pokalame ia whamaruru atuai ia leua whaafonga ma tato pese muri lea o saunia e le ekalesia e whakasa I fasto tai
whamene I pese ia tuli whafo sātani pe ave I vai sātani tātou te tō whātu nei pō ia moli atolo whaanga tātou pokalame mo le whionga tau sala ia inga noa ia moli atu tele ua le me whaina pa au mai tātou pokalame ia ono tūtuania ia me se fo le malosi tino ia malosi le wa te lor vela te Samoa ua whapena una le mo tau sala e si meia Samoa tātou I vai aso lea I le teimi masani al pesile neo saunia e fasto tai